جوان شابر اشتا دولا طلبان استو شاقت ساري سنم درغا خرمان سرگل من جالایر شانشخل تابلار آغارستن اولدار بوب برغا تردن مايمان كيري يارغن قبشا قونر راتن بار مخت توبخت من ورو وقتن تنر برگن سيوس ارباقتار ايز شانارس بابام كترگن شانر اختن باي باقت شركش سن شباسا داي Әлім табын тақымынан ат босамай Он екі ата бай ұлы жеті ұлы жайығын Бег арыстың ашылмайды таппа солай Ағарыс бег арыс пен жанарысын Қазақ үшін барлығында бағырмысын Шекарасын сызбаған ұнтымағын бұзбаған Жодорық боп жомылатын далам үшін قل هو الله أحد الله
من الذين اشتروه عنده بدم من
Ey Allah, senin razı olmuşum. Hafif etkin Kur'an kerimlerimizde, şarap otkan sahile Kur'an hafımlarımızda, Allah Allah'ın kabul et gör. Artık etkin yılımız olsa, tepçük etkin yılımız olsa, ya Allah'ın özü getire gör. Savabın da böyle yeri dünyanın çamçırağı olan, hayvanlarımızın tercih olan, sevgi ardaklı hayvanlarımız, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e, Dedemin otbasına, dünyanın tüm hayvanlarımızla, sakabalarımızla, Әуле әрбеларымызға, ата-бабаларымызға, осында қол жайлы қол жамағаттан дәрек өткен бүткіл өкелі мұсылман қабылдығына сауалын дей берсін. Ей Аллах, сенің ұзашылығы үшін қатым еткен Құран кәрімдерімізді, шығарып отқан сайында Құран қатымымыздың сауалын, одын өлген одын өлген көп өткен атамыз жандауы ұлы Зайнеддин атамызға. Әжеміз Зайнеддин зайыбы Хатиха анамызға. Әкеміз Зайнеддин ұлы Ғаббасқа анамыз бейсалы қызы шақырып ағаларымыз, аталарымыз рухтарына тілей берсін. Ей Алла, жатқан жерлерінің жұмақтың бақшасы болайсың. Рухтарымыз шақырып қуанышқа өлетпе Аллаымыздың рахметін алғайсың. Хатым еткен Құран кәрімдерімізбен, шығарып отқан сайлап Құран хатымдарымызбен, ей Аллахым, артында қалған ұрпақтарының Аллахым сенің ұзашың үшін оларға беріп отқан садақаларын Алла тағалам қабыл етіп, мұндай бір дәресін, мұндай дәрені бұйырардың алдына қарғайсың. Артындағы ұрпақтарын қасиетті Құран нұрымен нұрландырып, дүниенің он екі ұлы жақсы адамдарға шапағат жасайсың. Аллахым сенің ұзашың үшін жасаған нұрақеттерімізді Алла тағалам қабыл ете гөр. Осындағы еске алу садақасына келіп отқан жамағаттың өздеріне құпия болған ерлан тілегін беріп, адамдардың тосылмайтын, сарқынбайтын Алла тағалам сауаптан жасайсың.